皆さんこんばんは、100円です。ということで、リトルナイトメアが終わっちゃったんでね、今度はコナっていうゲームをちょっとプレイしてみます。全くわかんない、どんなゲームか。なんかね、まあ、これ日本語がないんですよね。なんか手がかりをもとにどっか探しに行くみたいなゲームっていうのはなんかわかってるんですけど、それ以外全く情報がない。これもセールの時に1000円で、スチームで購入したんですけども、ファイヤーを1970年10月ノーザンクエベックだかカナダか。That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. 刑事をやってんのか、主人公は、モントリアルで。A rich industrialist had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. なんか誰かにリクエストされたのか。Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done.主人公カールって言うんだ。運転、あー、まあこういうゲームいいっすね。悪くない悪くない。依頼じゃないっすよ。Well, actually, the entire village had William Hamilton's name written all over it. まあところどころ訳、まあなんか内容がなんとなくわかればいいかな。誰かが興味を持ってこれ日本語化してくれたらすげえ嬉しいんだけど、どうなんだろうな。とりあえずプライベート。When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. 道が悪くなったら閉じちゃうんですよね。でもこんなサインがあっても運転しちゃえばいいんですよ。カナダか。カナダね。でも上げてはめっちゃ酔うな。早いな動きが。あそこ入れますね。ちょっと入ってみるか。どんなゲームなんだろう。いろいろ見て、まずは地図。はい、来たー。おー、すごい綺麗じゃないですか。リード。はい。これだけ。はい。地図ももらっとこう。なんもないな。これ酔うなこれ全然スムーズじゃない。やっぱあそこ行きますよね。フォーカスで言う、ランこれなあ。あれ、これ生首。あ、びっくりした、違うわ。気持ち悪い。60フレームかしら、これ。よっしゃ、宝箱。はあ、あとこれお菓子？あ、火つけるやつだ。なるほど。なんかね、誰かがこれプレイしてるの見たときに雪の中にいたんですよね。だからまあ雪が降るシーズンになるんでしょうね。とりあえずあんま長かしないな。楽頭なんとかパック、とりあえずこれをカットだ。Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Hamilton never mentioned a road blocking barrier. Why was it needed here in the back of beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it.William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forest. Not too far from here. なんかちょっとあのウルヴァリンの映画を思い出しますね。なんだっけあれ、忘れちゃった。ウルヴァリンじゃなくてスコットじゃなくて、なんだっけ、忘れた。スコットあれだわ、サイクロプスだ。ジェフじゃなくて、あー浮かんでこないな。ウルヴァリンの名前なんだっけ。ローガンだ、そうだ、ローガン。Hamilton had recently acquired a few local businesses. But the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Given these circumstances,
Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose. グラセフの運転は苦手だけど、これはそんな悪くない。So far, only the industrialists. Oh! Soon enough, Carl found the target. マジかよ。BMW っぽかったな。うーだ。あれ？数時間後。Would become the man himself. Carl needed to get out of there. The cold and the pain required. 痛みと寒さがすぐに病院に行かなくては。気絶してたんだ。マジで？ガラッと変わったね、一気に。ああ。こっからスタートなんだ。まあ人間、うわー、端折っちゃった。こいつもしかしてもういないのかな。うわ最悪、いなくなっている。何かを探すか。Carl needed help. It was a small lockedBox engraved with the letters WH. Carl thought about taking it. Nothing was to be left to chance. これもあれ、女の人の運転手かな。トランク、あ、いける、いけた。メディカルキット来た。よし、カールの運動を直す。これだ、メディカル。待って、装備とかあんの？あれ？なんかいろいろあるな。Already Carl did not feel his toes anymore. Okay. 治って、あ、シェビー乗ってんのか。これトラック、幸いトラックでよかったですね。Carl is in bad shape. He needs to heal his wounds and warm up his body before going any further. 温まって傷を治さなきゃいけない。え、やったじゃん。ファイヤースターター、あ、そっか。でも、あ、これじゃなくて、これだ。違う、シガレッツ。あれ、回復やりましたよね。インベントリーじゃなくて、コンスーマボー、違う。火が足りないのか、火が足りねえ。火を起こす。こう、あ、ちょっと待って、なんか体寒くなってきてない？火を起こす？火、これ橋燃やすか。あ、ここか。あ、やばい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 。ちゃう、これを使いたい。え、へえ、火を起こす？どこで起こすの？ここ？わかんねえ。あ、タバコ吸ってみるか。タバコ、ま、タバコはカメラ、マップ、フラッシュライト、ジャーナル。Carl, like many of his contemporaries, felt like he had more trouble breathing when he wasn't smoking. Cigarette was his own personal breathing assistant. あ、ファイヤースターターがあったな。え、やばくねえか。もう OK。Needs heal his wounds and warm up his body before. え、全くわかんない。こっち先行けばいいのかな。いやー、ダメでしょ。ダメだな。Cold turned into pain. Carl needed to find some place warm. やべえ。あったかいとこなんかないでしょ、でも。こっち右かな、もしかして。なんかハウス的なもんがあんのかな。あー、あった、ここか。
あ、やばい。ヒートソースプリメン。閉めましょう。閉めて、turn on。お、来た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 。よかった。Even better than he had hoped, Carl Faubert had succeeded once more and was now on his way to new adventures. あ、これだ、これだ。スタートファイヤー、はい、はい、はい。どうしたらいいんだこれ。わかんない。あ、装備しなきゃいけないってこと？違うな。これじゃなくて。あ、待って、木がないのか。木？これかな？これ急がないとまずいですね。木がない。木、これは？これ使えない？木、外行かなきゃいけないのかな。やばいよ、でも本人もうほんとやばいですよ。いい外だ。マジで？いやー死ぬよ。これか、あーこれか。よし、ワンログ、そしてこれでいける。よーし、あー来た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 。あー、ゲージが温まってきてますね。よかったよー。どうやってしゃがむんだろう。温まって傷を治せって書いてあったから、もうでもない、多分ないですよね。もう戻って OK ですかね、車に。うわー、なんか見てるだけであったかそう。てかね、この音聞いてるだけで今外も寒いですし、なんかね、その気になってくる。戻りますよ。多分ログ持ってっか。なんか後で使うかもしれないし、わかんないけど。よし、車に戻る。あ、冬にこんなゲームやるもんじゃないな。え、あー、ハマっちゃってるからヘルプがないとダメだ。ヘル、あー、そういうことか。これでいけんじゃない。来た、よっしゃー。おー、よかったー。多いんじゃねえか。ただ目的地、まあこっちか。ひどいな、事故ってとかね、声かけないで行くなんて。死にますってこれ。何度ぐらいなんだろう。あれ、ガソリンなくね？危ない危ない。ガソリン持ってる？ガスケツになったらどうしよう。あ、近づいてきた。マンステインディーゼル。Spread out on a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, and undefiled lakes. The Manistan region was no tourist hub.ツアリストが来るような場所じゃありません。湖や氷、雪は降り注ぐ。And ever since the industrial era, by the metal mining industry. なるほど、なんか文化が発達して、こうもう木とかいらなくなって。あ、ガソリンがないけどガソリンスタンドが近いって言ってるな。え？どうした？あ、びっくりした。ないと思ったんだよ。あー、よかった、間に合ったみたい。ジェネラルスト、あ、でもここで、なんだっけ、あの人に会う予定だったんですよね、確かね。ここにいるはずです。いろいろあるよ。
Something fell to the bottom of the box. 下にあるみたいだな。まあいいや、入るか。あ！ Carl had no trouble recognizing his employer.あれが仕事をお願いした人とか死んでいます。見れば一発でわかりました。But only a detective could have noticed that the killer had to have been very close. 殺したやつはまだ近くにいるはずだ。But the fatal blow had been given before the victim even realized. 殺された人が気づく前に殺されている。マジで。閉じるか、ちょっと寒いか。テイクアウト。カメラ、ああ、なるほど。ああ、インスペクトか。Carl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. 中に寒気が。If Hamilton was dead, ハミルトンが死んだ。Then who was going to pay him? お金は誰が払うんだ俺の。ああ、そっちかい。多分調査しなきゃいけないでしょうね。よし、とりあえず今日ここまでにしましょう。まあ皆さん興味持っていただけたらいいんですけども、ここからどうなるのか楽しみにプレイしていきたいと思います。ということでご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。Peace out.